Lakhain korapon nilip konsistensi ke parlo tarapung arat atowar KWPN kisung non puan ta jokon epin lang. Donsori konsistensi ke parlo apar habjan wo phongrong PSDB arong along loka charli ahem kabarak arat pen ajok rong arat kaningri. Jakhong po ke dam tang ni phai ke thomani West Karbi Anglong dong mai pialong HSLC lapen HSSLC asalang ki undun atumapan karcho Lakhain korapon nilip constituency ke parlo tarapong arat towar kawi pen kisung non puta jokun ipin la Lasonsi Lakhain korapon nilip constituency ke parlo apar tarapung lower tarapung arat kedam kewang towar kawi pen kisung non puta jokun ipin lang pusi rat kaningri hangjo Karbi Anglong arat donatum langtha bangso towar rit kedam atowar putong kitinma kali don maria tu bangso towar lake dola mara pen tarapung kedam kewang atowar iglo bangso towar lake hapusar pisara din pen atowar lo somsi pini tarapung arat tum Karbi Anglong Dunmas Council Kacharia Bangpu CM Dr. Tulira Monghang Lapen MP Horen Singh Be Aphan Kachuning Ria Puthak Kapapleng Piperek Kanajok Kaning Ri Hangjo Sonsi Pinia Por Perang Kia Tumpen Tarapung Arat Kedam Kebang Atum Aphan Karjua Hut Radatum Nangkacithan Dunke Nilitum Karbi Anglong Dunmas Council Kacharia Bangpu Atum Aphan Kachuning Rike Non Pen Kalilo Ha Pusar Pisara Din Penlo Tuwar Nang Silampi Nangji kacuning risitame nitu malam ke asapta anu nang cedende non ke nilitum kacuning rita kelak ibu prop anpin lo kelak lasi nilitum kamatha ke nilitum tarapung arat abot ke alia vedasi mander lo usi rada tumpen ningje lapen puthot cuning ritulo jongsi nilitum tarapung arat phanta Karbi pura nang hok lepute nang jinso lepute Owar nang selam pitha usi Karbi Anglong Dunmas Council Kachari Abang Pudo Anaphanta Chuning Rilo News Desk Report Public TV Karbi Anglong Nali napen dong bang ni? Tarapung pen. Tarapung. Ke non ke kedam ke? Non kedam ita ha hem lo. Tarapung lo. Mene pine punon hichi pen ke bang puma. Kalang pen amari chunam do. Amari chinam dan. Amari ke ente ke wan ko pen si wan lo. Ka bahar long lo. Kalang ma. Tarapung ke athe gari le un idet ke cheng ke ani so lo ka. Ke ka bahar non het pen gari lo ka bahar nang ha ki po dina kai ko ka bahar long lok si emasi kan ta ciri. Non nang tum owe ke mi anda la pulo di. Oh la pulo. Owe puru owe tala son lo mala son kedam la son lok ma ke bang na. Oh kedam tangan ke la son lok si non anda phu bom nai. Tang te non nang tum owe ke mi pen non ke chari bom. Sorkar phan ko pilo nang tum ninga klong pen ke chingri kang tung ke thang tung ke. Chingri kang tung bang ke ali bang nang rapte po yalo mi sen ali. Patang lok ka uti tarapung rap tum ta. Ate nang to mahit sige adolo moralo ma. Oh kalang ya. Kalang ma. Nang to ma continue sige nilib lobo. Oh kalang. Kalang ma. No. Itu yang pokok siang bangke nang taha panjang pena tarapo ajakame dari motor celengan pun. Dari motor celengan pun te. Kalah tak. Itu yang pokok siang bangke nang taha panjang pena tarapo ajakame dari motor celengan pun. Dari motor celengan pun te. Kalah Jakhong po ke dam tang ni phai ke thomarni West Karbi Anglong dong mai pialong HSLC lapen HSSLC asalang ki undun atumapan karcho ke dam tang jakhong po ni phai ke thomarni dong mai pialong dong mai pi kang thur ar songa hin pen patir pi ponsi dong mai pi sarbang phiang kang along ke dam tang prisir ke prat trok sirap honing kan pen pining an rong chikim pon tanglo labang suang bong mitrik nang pas bom wang bom si pining aning kan an ke loge theka phai bang pharui si nang pleng tanglo HSLC ke pas bang phokep
HSSLC ke pas bang thong kep lapen BA kachari wol atum bang koi kadu kawe pang rumpet akang tu ang deng kachari atum bang pharui sinang pleng tanglo bang so ang bong pen ining surihini rang koi ra ke thomaning kana bang HSSLC lapen HSSLC nang ke pas aphai ong che HSSLC along bang krihini lapen HSSLC along bang koi pang rumpet pen bang thong kep rahini la so pen a jokar bi apo man pen ki the ki ding pen la bang thong kep rahini kachari asumara tuma phan pohoi pak pen archupon satlang ki unduna tuma phan tangka inut pen harupho tapi pajirpon la bang so mai long sarupon sing terona hin pen me chipahem phupon kachitong dun man peng alhi sarmiji kro sar sikari kathar Sar Agustin Timung, Sar Dhuniram Teron Lapen, Menmiji English High School Headmaster Sar Muniram Teron Lapen, Dongme Pi Angkang Along, Asar The, Sar Rensing Dera, Sar Rensing Be, Sar Rajesh Senar, Lapen, Sar Dilip Rongphar, Sar Harsing Kro, Alang Li Chorpen, Pinya Me Alam The, Jai Ponsi, Labang So Me Chengponlo. Kachitong dun aluhi sarpo tuma hinpen anso se dong mepi angkang along ithur mi aweki mi atuma phan kacharia nathu kapa prang dun thekjia phan pari tika dong mepi angkang ke do thek ser reset atum pen chenglok sar pi sar phu ibi ki thi kachitong dun atum anta ning thir thip pen lam the arjudun ijusi pinya me phu ahin pen lokachari asumara tuma phan katuningri arakia hormu ichoche de jia phan kacharia na thu kapa prangdun thekjia phan than paripon lapen apia po tuma phanta than paripon tangte mei phualam the arjupon ikha bang tharoi sera bang hinilo pinia la somong pen star mark ke na mirlon tisopi alang lege star mark long lo Tenon la Samides Monisa Teronpi alang lita hasdi biono nasi labang hini atuma phan kuson kacharli kopi se nang letung bidi andun nangi lapen ke nili akut patini thupo ile tumang bong bang koira nerket asumara tumang ke metrik ke papasun tum dolo koman malo nali tum siar ke bain koresit ke api apo tum ke pini tirthelong ke dodon nangli tum asumara phan kabor ipinun thek nangli chok agu ke kabori lase nangli tum aphan lidu patai nang chunengri nang somar dong se lopachar liji pulate api apo tum ke chuchiri tu Hor kijun ciri tu, duma ke mong ciri tu, bang bang kacang ki je tham ciri tu, nang somar panci pari nang ji. Kijut apora hut, sar harsing kro hinpen, me kacharia lam the than pen, si me samjin pen pajut bon. News Desk Report, Public TV, Karbengo. Lason si pini di pupen cekoinot apar habjan wo phongrong piarong along lokethan ahem kimesen kavea jok lokachali asomar atu doa thai avedet lason si pini pherang ke athengno lam thenang ke jaipon ate ke wo phong asa mate wo phongrong PSGB arong along LP school along osomar aphai 80% anbak do pusi halada karak atu nang pachini dun lason si karbiang longke development pu si kai kita pubom bon sitame lokachali ahem abang paphidun bom ason si kai keta theglong lapen labang so school KASDC akayahut kimchot anbelo puta chethan non BJP asong atum along pen hangnat kirap ta avelang lokachali ahem inghap lapen inghap so anta kelang anta jijin so meme anpin tangte non ko anlo develop lang tha lasinon ke cari ponbom Richard Topi mate konsil kacari atuk kupilo mathapo
lasinon kadok kawe kachiniji aphan lokacharli ahem lapen pherang kya thengno lam thena ke jaidun alam thele arjupon sina Dhonsori pen Rostom Hanse News Report Public TV Karbi Anglong ke singkiling lo lada biasa long ta presiden lo parti hoi penta la pen school long ta a presiden lo Ente la nanang litum la bang so school along alam the nang litum kopi pujila. la so bi khoi bang ke la hem ki tang ke bi khoi bang ke penang an anja ga ding o SDC hu pen sin an farjap ta lo se ta me la so hem bang tang i ke de lo Oh, is this tang ke in? de si pina ana ki sung do lo la pen non ke usumar ta a phaina ong bom lo iti 90% ne ausur student du kolo kasi garjan tumpen chingwai sing sai si ajat ta me la so tangti se ta me rat hui pen garjan tumpen chingwai se rat hui pen la itum cirung ciregra la patang na kumating bang diblo kasi sinon da du pon bom lo Abang ke nang litum nang mithang rong pen ki kimpi. rong pen mi thang pen si ka cirung Sarkar pen ave pen. nilitum ki klem pono sarkar pen kali pin lo Oh, ante la non la konser kacari bom atum ante lo kira mesi tumpan la bang so school ke pang tangya puthan antum pene chuni rido ima. nilitum la so school kitang te bikhoi la pen la ka du ave ka chuning ri dun ye bang la polo non sarkar pen setame aphan setame chuning ri dun la polo jesme la school ta kitang te ta du kong no ho SDC hu da din pen la ka patang ye pan si nilitum CM tuliram rong hang pada chuning ri lo la pen ako da nilitum tuar kidam e bang setame kidam tang election hu da nilitum aphan CM da na chi chak do pasuga chi chak teng pen na pachun pide da sonte pusini li him pen chuning ri CM aphan seta pen konser ke ja tum phanta la lo la pen jesmet aku da kiduk kisung bang la hello la da banduriwa hei hei ta avila la pen da kijuna lang tame usumar khan kisung dupik lai hui pen ani tum bisya kisung thetan lo la sin jesmet ne li chuning ri da mie bang kon sir ke ja tum phan la pen CM tum phan minister tum phan setame chuning ri dun je bang la hello la tuwa jesmet la so puling along an tuwa na peli je phan ta chuning ri lo la pen banduri war trap jing pen sarkar pen consider tum penang rapasonte pusini li hin pen chuning ri dun ke la la Oh, ante la da constituency amen ke chini ma. oh dohon suri constituency Dan sore de. dohon suri Nang tum lo kira mesi amen. ke tiluk tema baido Oh.